Lama phone esiwaphathayo yithini lezi zinto zena ama-smartphones ayifakela nje into ethanda yona wesithi kahle kahle-ke buza ngi-owish lutho wena ngesingisi angifundiswa ngobaba wakho noma wakho mina esikoleni sezwana futhi ngangingayeli kofundela wena nje isilonda sakho sokuthathela indoda asiphelanga manje mina nganze usiza ngani ngapha ngiyena unesi abekho amabhandishe ekhaya uzoboshoba wena usafuna uloku uboshwa wena mina ngibhizi mina ngidla abanye manje anginasikhathi amanxeba mina hleli intweni eyodwa engasile wenze ngathi mhlawumbe nale ndoda yakho enena khonto engasuka nayo ngayidla ngaqeda ngayishiya iphelele akukho mina engahamba nakho nokwakho futhi abukho engahamba nakho somusa nje ukungibangela isidini uzenza ingane la aqali ngawo ukuthathela indoda ungalala ebusuku angiqali ngawo mina ukuthathela abantu amadoda you're not the first person songazenza into special la ngami mokhayile ukufundisa isingisi ngoba unayo indlela yokuvula itolo cela bakuvulela icrash khayile kuba uthisha wesingisi wena kithi mina ngeke ngisalunga okufundisa isingisi sengimdala ngisalunga mina khululeke ehlisa umoya kodwa ngifuna ukutshela kona akukho engingenako engikufunayo akukho engingakwazi ukungena kona akukho isicabha la ngifika kuthiwa kuvaliwe because I can't speak English or I don't understand English trust me akukho la ngingangeni khona namadodeni ngiwadla ngaso isiZulu lawo ngiwadle nje ngiwaqede nje ngiwabhekisele ngesizulu ehlisa umoya kana ehlisa umoya nje ongangisukeli hayi ngiyakhalela impela kuba nezitha but ngicela mhlambe sibanga ukuthi ntshontshino lezami esaloni noma ngifica isitolo sami singavuliwe kodwa uthi sibanga indoda ematetema imangane ehlisa umoya nje tana festive manje thina samba amadoda asikwazi ukungena nawe emoli sobambe ngezandla yabo lezi ingane ezincane ezithe ezineziseyithe yabo eziseyithe lezi seyithe namathanga the neziseyithe namathanga the namagwegwe tshela wena so ehlisa umoya nje ongangisukeli mina